Уонча муунта арыы, дьахтар эргэ ырбаахыта, илдьирийбит остуол сабыыта таҥас, мотуок сап, аҕыс инньэ, биир былаат булумньуланан кинилэр дойдулаатылар. Дойдулуур дьолун дойдутуттан арахсыбыт эрэ киһи толору өйдүөҕэ. Дьолу үксүгэр сүтэрэн баран өйдүүбүт эбээт биһиги дьон ортолоро. Чэгиэни ыалдьа сытан, эдэри кырдьан баран, доҕору хомото сылдьан өйдүүбүт. Ол курдук үөрэн-көтөн, сиэлэн-хааман кэлэн икки эҥэригэр сыста түһэр оҕолорун аата-ахсаана биллибэт көрдөөх көҥүстэри түмүнэн наҕыллык саймаарыйа устар кэрэ Амма өрүс. Оннук үрүйэни, от үрэҕи, сүлбэни, көҥүһү аргыстаһан айаннаан, Микиитэ ийэтиниин дойдулаан истилэр. Дойдулара чугаһаатаҕын аайы улам халлаан ыраастыйда, салгын чэбдигирдэ, суол көнөтүйдэ. Онтон иннилэрин диэкиттэн чараас тыа улахатыттан сииктээх сөрүүн салгын охсулунна, ыраас уу ньулуун сыта билиннэ. Микиитэ сүрэҕэ итийдэ, таныыта хамсаата, хараҕа уоттанна, ийэтин икки өттүнэн быгыалаата, иннигэр түстэ. «Ийээ, мин бардым» диэн иннин диэки сапсыйан кэбистэ. «Ыы, чыычаахпын да, Сөдүөччүйэ сүүһүн көлөһүнүн өрө хоттон кэбистэ, сүгэн иһэр арыылаах тууйаһын аҥар санныгар уларытан уурда. Микиитэ сүүрдэ. Ыҥыыр аттаах сатыы дьон сылдьар тыа соломмотох суола төҥүргэһи, сыгынаҕы тумнуталаан, ойууру, аппаны эргийтэлээн, араастаан эрийэ-буруйа барар. Ол сүүрэргэ ордук үчүгэйгэ дылы. Суол тоҕойун аннараа өттүгэр айылҕа саҥаттан саҥа дьикти эгэлгэ көрүҥнэрэ арыллан иһэргэ дылы. Өрүтэ ойон, дьиэрэҥкэйдээмэхтээн ыла-ыла Микиитэ сүүрэн иһэр. Онтон тыа быһынан Амма уута хотуур иэдэһин курдук килбэс гынан көстөөт сүттэ, эмиэ көһүннэ. Микита тыа эниэтин таҥнары сүүрдэ, улам тэбиллэн, түргэтээн истэ. Хотуур иэдэһин курдук килбэҥ улам кэтирээн истэ, онтон Амма соҕотохто толору арыллан нэлэһийэн кэбистэ. Микиитэ сыыр үрдүгэр чугурс гынан тохтоото, икки өттүнэн хайыспахтаан өрүһү батыһыннара олоотоон одууласта. Оо, холку, киэҥ, сэмэй, улуу, үчүгэй ньии маны барытын көрөн сылдьар. Һөдүөччүйэ сирэйин суунан, былаатынан сотунна, ытыһа-ытыһа ууну ыймахтаата. Уола таҥнан баран этэрбэстэрин кыбыммытынан сүүрэн кэлбитигэр тоойум оҕото эбэбитигэр дьэ кэллибит дии диэтэ. Кэлэн доҕоор дьэ, ычча аа Микиитэ өрүтэ эккирээмэхтээн ылла. Кинилэр сайылык балаҕаннара эргиттэ уонна кэдэлдьи улуу алаастар билии тыаларын быыһыгар бүкпүт туой дьиэ быллардаах чоҥолох толоон Амматтан биэс биэрэстэ. Ону тулуппатылар. Үөрэн-көтөн көрсүһүү буолла. Тоҕо бачча дөбөҥнүк төнүннүгүт диэтэ Дьөгүөрдээн. Эй, дойдулуохха да дойдулуохха диэн бу киһи тулуппата. Көрдөһөөрү гыннахпына бүөрбүн дьөлүт тоҥолохтуу олорор диэн Сөдүөччүйэ үөрэ-көтө сэһэргээтэ. Оо, бачча киһи тугун сүрэй, баай оҕотугар дылы Дьөгүөрдээн балаҕанын эргиччи көрөн кэбистэ. Кэлэн доҕоор дьэ, ычча аа Микиитэ өрүтэ эккирээмэхтээн ылла, ыстаанын өрүтэ тардымахтаата уонна быраатын Өлөксөйү көрө Арамаан Дьөгүөрэптээххэ ыстанна. Өлөксөй онно барбыт. Мутугунан төҥүргэстэри быраҕаттыы-быраҕаттыы чараас тыаны быһа түһэн кини утары иһэр эбит. Убайын көрө түһээт, үөрэн мичик гынна уонна көрбөтөҕө буолан умса туттан кэбистэ. Микиитэ. Төҥүргэс кэннигэ саспыта буолла. Өлөксөй билбэтэх буолан аттынан ааһан истэҕинэ Микиитэ «Һык!» диэтэ. Дьиибэргээн, ол-бу диэки көрүлэтээн баран, Өлөксөй кэлэн төҥүргэһи мутугунан оҕуста: «Туох баарый манна?» «Эй, эн эбиккин дуу?» диэн кини ахсарбатах быһыынан аат эрэ харата саҥарда. Хайалара да тугу да кыайан саҥарбакка, тыа күөрэлэнэ хаппыт суолунан атах сыгынньаҕын баран истилэр. «Биһиги кэллибит ээ» диэтэ онтон Микиитэ. «Эһиги кэлбит эбиккит дуу? Мин алааска чыычаах уйатын булбутум, онно ампаартан биир ытыы доруобунньугу хаспытым» диэтэ Өлөксөй. Өлөксөй, эн миигин аҕынныҥ дуо? Ээ уо, кыра оҕоҕо дылы. Үөскээбит быллаардарын быыһыгар дуоһуйа оонньоон, арааһы сэһэргэһэн, сарсын Аммаҕа сөтүөлүү киириэх буолан сүбэлэһэн баран дьиэлэригэр кэллилэр. Дьиэлээх хотун кэлбитин быһыытынан оһох тигинэччи умайбыт. Илдьирийбит хортууһун ньаппаччы уурунан аҕалара тахсан барда. «Аҕам ханна барда?» диэтэ Өлөксөй. «Һыччыай, хамнаска кэпсэтэ. Баайдарбытыгар». «Эмиэ ыал хамначчыттара буоллахпыт» диэтэ Микиитэ. Үһүөн куустуһан олордулар, көҥүллэрин аһыйдылар. Арай кыра уол Сэмэнчик үөрэ-көтө, тугу эрэ лахсыйа-лахсыйа, тымтыгынан олох маһы кырбаан молохоччуйа турда.